Diyos marhay na hapon sa Indogabos, mga tugang. Ngunyan iyo po ang ika-29 Domingo sa ordinaryong panahon. Kaiba kan sa tong mga intensyon, ang misang ini idinidulot bilang Thanksgiving for 37th year anniversary of Philam Life, Altarejos, Bicol, being offered by Estrella Altarejos. Thanksgiving for the graces received by the Vergara family. For the eternal repose of the souls of Jose Sr., Jose Mario, Jonah Ann, Abraham Sr., Salud Divina, Arturo, Miguel, Asin Emmy, as lovingly offered by Ong and Cabral family, Criselda Ong, Galyarte family, Nang Losero, Erlinda Ubias, as in Corolla family. Healing Mass for Carl Christian being offered by Aralar family. Special intention of Sarah Joy and Maria Tangkeli. Safe delivery and safety of the baby being offered by Micah Gosaico Cortez. Petition Mass to pass the language exam of Maria Daryl John Galyarte being offered by a Galyarte family, and for the enlightenment of our government leaders. An banal na misa, iyoan sa tung pinakahalangkaw na gawi nin pagsamba asin pagpamibi. Si Kristo mismo an sa tung sakrifisyo, asin siya mismo ang minadulot sa paagi kan ministeryo ni inordenahan na padi. Kita tinipon nin Diyos sa atubang kan sa iyang altar, tanganing bilang banwaan nin pagtubod, sabay kitang magpamibi asin magsamba. Huli kan ekstraordinaryong kamugtakan niyato, kita po pinapakiulayan na mantang nasa laog kaining simbahan, magsulot tin face mask, dai magtaraid-taed, asin utubon ang protocol na pinapasunod kan parokya. Gibuhon po niyato na ang selebrasyon na ini, maging maninigo na pagsamba sa satong langitnon na Ama, sa paagi kan sa iyang bugtong na aking Seso Kristo, asin huli kan Espiritu Santo. Ang mamamayo kan sa tong selebrasyon, iyo po si Reverendo Padre Anthony Sargento, ang satuyang kwadhotor. Matindog po ang gabos sa pagpuon. Sarong Diyos na pagkamuon, nagkaandok sa gabos na maglaog, naghahalat sa gabos na mag-abot. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nantaan pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang rumdumon asin pagusulan niya to ang satong makasalan tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos po kita nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Nagkasala ako nin makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamibi sa kagurangnan. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera
Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marahay ang buot. Ginoo maumi ika, rinurugyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka, dakula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking butong Hesu Kristo, kagurangan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkang. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, burabo din kapangyarihan asin karigunan, tabangi kaming makapaglingkod sa imo nin maugma, tanganing maarog mi si Kristo na sa imong aki sa mong kagurangnan, na kaiba mo asin nin Espiritu Santo, na bubuhay asin nagahada sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. An enot na babasahon, iyo ang manunungod sa Diyos, na nagpahayag na siya sana ang tunay na Diyos. Pinapili siya kan mga maninigo, tanganing maglingkod sa iya, asin sa banwaan. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ini ang sabi nin kagurangnan sa iyang linahidan. Kisiro na ang tuong kamot sa kong ginamit, tanganing pasukuon ang mga banwaan sa atubang niya. Hubadon ang mga hagkos kan mga hade, tanganing ang mga agihan, dai na mapinto. Huli sa surugoon ko na si Jacob nin Israel, na sa kuyang pinili, inapod ko ang sa imong ngaran. Tinauan ta ka nin ikaduwang ngaran, minsan ngani, dai mo ako midbid, ako ang kagurangnan, asin dainin iba, dainin ibang Diyos kundi ako sana. Hinahagkusan ta ka, minsan dai mo ako midbid, tanganing maisihan kan mga tawo, poon sa sirangan, sagkod sa sulnupan, na dainin ibang Diyos kundi ako sana. Ako ang kagurangnan, asin dainin iba. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Salmo responsorio. An kagurangnan pagsambahon asin pag-umawon. An kagurangnan pagsambahon asin pag-umawon. Bagong awit awiton sa kagurangnan. Awiton sa kagurangnan, bilog na kinaaban. Sabihon sa mga banwaan ang sa iyang kamurawayan. Mangangangalasan niya sa bilog na banwaan. An kagurangnan pagsambahon asin pag-umawon. An kagurangnan dakula, maninigong umawon, kinatatakutan urog sa gabos na Diyos. Mayong halaga an mga Diyos kan mga pagano, an kalangitan, gibonin kagurangnan. An kagurangnan pagsambahon asin pag-umawon. Itao sa kagurangnan mga pamilya nin banwaan. Itao sa kagurangnan an kamurawayan asin kapangyarihan. Itao sa kagurangnan an kamurawayan nin sa iyang ngaran. Dulot darahon asin lumaog sa iyang mga natad. An kagurangnan pagsambahon asin pag-umawon. Sa iyang santuaryo, sambahon an kagurangnan. Matakot kamo sa atubang niya, bilog na kinaaban. Irukyaw sa mga banwaan, ang Diyos hade, ang kinaaban, ginibo niyang masarig, da inayuyugyog. Matano sa hukuman niya ang mga banwaan. An kagurangnan pagsambahon asin pag-umawon. Ipinapasabot sa tuya kan ikaduwang babasahon, na maninigo mananggad na magpasalamat sa Diyos, kun igwanin sa rong komunidad na nag-ako kan marahay na bareta, asin nagpahiling kan tunay na pagsaksi. Hinanigon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga Tesalonika. Surat na hali ki Pablo, Silvano asin Timoteo, para sa simbahan sa Tesalonika na rugaling nin Diyos, Ama asin ni Hesukristo, kagurangnan mapasaindo an biyaya sa samong pamibi. Asin nagpapasalamat kami sa Diyos huli sa indo gabos, danay mi man nagigirumdom sa atubang nin Diyos sa tung Ama, kun paano ipinapahiling nindo sa gibo an sa indong pagtubod, kun paano nagtrabaho kamo huli sa pagkamuot, asin nagdadanay sa bagsik kan sa indong paglaom ki Hesukristo na satong kagurangnan. Arami mga tugang na ang Diyos namumuot sa indo, huli takan dinarami sa indo an marahay na bareta, uminabot sa indo bako sa nang bilang tataramon, kundi man bilang kapangyarihan, bilang Espiritu Santo, asin bilang bulanos na katunayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos. Alleluia.
kan kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. An mga Fariseo nagharali asin nagurulay kung paano ninda madakop si Jesus sa iyang mga tataramon. Sinugo ninda ki Jesus an sa indang mga parasunod kaibahan ang nagkapirang mga kaapil ni Herodes asin naghapot. Maestro, arami na daikang tinatago asin andala nin Dios tunay mong itinutukdo. Siling man daika natatakot sa kisay man, huloy ta daika nin pinapalain. Sabiha daw sa mo kung ano ang sa imong paghona. Tugot daw na magbayad din buwis kay Cesar o dai. Aram ni Jesus ang sa indang maraot na kaisipan kaya nagsabi, mga hipokrito, ta daw ta tinutokso nindo ako. Ipahiling nindo ang moneda na ibinabayad sa buwis. Ipinahiling ninda sa iya ang sarong denaryo asin naghapot. Kiisay ining ladawan asin ining nasusurat. Simbag ninda ki Cesar. Sabi ni Jesus sa inda, konsiring itao ki Cesar an ki Cesar asin sa Dios an sa Dios. Mga tugang an marahay na bareta nin sa tuong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos maray na banggi po sa Indogabos, mga tugang. Ang Ebanghelyo niya itong apod na The Riddle of Jesus and the Coin. Hilingon ta po ang konteksto kan istorya kan Ebanghelyo niya itong yan. Inot po, ang mga Pariseo, nagsugo kan sa indang mga surugoon, nagdulo kay Jesus, asin naghapot sa pagtukso sa iya. Sa pagtukso kay Jesus. Asin tuso ang mga Pariseo, hinhulita, nag-amdam sindanin hapot, na kung sain, dawa ano ang simbag ni Jesus, iyo or dai, siya mahuhulog sa patibong. So iyan ang kaisipan kan mga Pariseo. Kaya ang hapot ninda, tama daw ngaya, na magtao nin buwis ki Cesar o dai. Kung maiyo si Jesus, maakusaran siya na kasurog kan mga Romano. Tano po, enot girom demonyato na ang mga Romano kagsakop kan Jerusalem asin kan Israel, kaya kadakol na mga Hudiyo ang naaanggot sa mga Romano. Asin ang mga Hudiyo ang mga mayong karapatan para sa mga Hudiyo na mag-okupar kan Israel. So iyo po yan. Asin pandua, pinagihiling man ninda ang mga parasingil nun buwis bilang mga parakasala. Ninhuli po ta, an sa indang pagiging dayupot, bako sa Israel, apisar na sindangani mga Hudiyo, kundi an sa indang pagiging dayupot, iyo sa mga Romano. Asin, dagdag pa dyan an sa indang pagdaya, asin dagdag kan paghagad nin buwis sa mga Hudiyo. Asin kung magdaiman sa Jesus, sa hapot ninda, pwede nindang akusaran si Jesus nin rebellion. So araw po kani ang senaryo kan na itinao kan mga Pariseo kay Jesus. So tuso ang mga Pariseo, alagad mas madunong si Jesus. Asin ang sa indang patibong nagbalik sa inda. Asin digdi po madadangog niya to ang pamusong simbag ni Jesus. Darahangayan nindudigdi ang moneda. Darahan nindudigdi ang kwarta. Nasa ngaya ang kwarta. Then itinao. Asin sabi, then itao ki Cesar an para ki Cesar. Asin sa Dios an para sa Dios. Hilingon ta po muna kung anong kan klaseng kan kwarta o moneda ang dinara kay Jesus. Sabi po sa Ebanghelyo, ang kwarta ni dinara kay Jesus sarong coin na inaapod na denarios. Asin sa coin na ini, sa coin o sa moneda, naka-engrave or nakaukit ang mukha ni Emperor Tiberius. Asin siring man
may nakasurat sa coin nin Caesar Augustus Tiberius, son of the divine Augustus. So iyo po ini ang nakasurat dyan. Nakalaagan sa iyang mukha, asin may nakalaag pa na pigsasabi niya na siya aki nin Diyos. Iya po yan nakalaag sa coin o sa moneda na itinao kay Jesus na denarios. Nasala sa mga mantakan mga Hudiyo, inhulita, sinda igwasanas nin sarong Diyos. Asin sala sa mata ni Jesus, inhulita, aram niya na siya ang aki ni Diyos. Asin si Augustus, asin si Tiberius, mga tao sana. Asin masakit para sa mga Hudiyo, na pirito na sambahon ninda ang Diyos kan mga Romano na iyo ang emperor, asin aram ninda na tao sa naman. So arog po kani ang senaryo. Kaya simbag ni Jesus, itao ki Cesar an para ki Cesar, asin sa Dios an para sa Dios. Buot sabihon mga tugang, itinutugot ni Jesus ang pagtao nin buwis bilang sarong mamamayan. An kwarta magduman ki Cesar, alagad an pagsamba asin pag-umaw bako para ki Cesar. An pagsamba asin pag-umaw para sana sa Dios. Kaya mga tugang, daay mo pagibuhon na Dios ang sarong tao. Dawa gura ano ka powerful man siya. Daay mo pagsambahon ang sarong tao, dawa gura ano mo siya kapadangat. Asin siring man, daay nyato gibuhon na Dios ang kwarta, dawa gura ano kadakula ang satong pangaipo. Daay nyato pagsambahon ang kwarta, dawa gura ano kita katios o gura ano kita kayaman. Igwa pong nagsabi, make money your God and it will plague you like the devil. Matindog pa ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kagalangkan langit asin daga. Asin kay Kristo, aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kang Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilunubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay luwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Diyos amang makakamhan, uya kami sa pagsunod kan sa imong kabutan, padagos sa mong pasabutan an sa imong kabutan, tanganing kami magsunod sa imo nin maninigo, an sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. An Santo Papa, mga obispo asin kapadean, tanganing padagos nindang darahon ang tataramo nin Diyos sa katawohan, lalo na sa mga dai asin kulang nin pakasabot, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. An mga namamayo kan sa tuyang gobyerno, tanganing sinda, padagos na maghingowa na makamtan ang pagkasararo kan kagabsan, asin sinda maging modelo nin paggalang sa dignidad asin lambang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang lokal na simbahan, tanganing padagos kitang magtalubo bilang sarong familia, kung saan yaon ang pagkamuot, pagpatawad, asin pagmangno sa pangangaipo kan iba, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satugabos, tanganing padagos kitang patalubuon kan Espiritu sa pagkamuot sa Diyos asin sa kapwa, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na magurang na sinda, maging mga modelo nin pagtubod, asin pagkamuot sa gibo, sa pagtaram, asin gawe-gawe, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi.
Maguntok kitanin kadikit na oras, asin sa kailaroman kan sa tuyang puso, sa tuyang idulot an sa tong mga personal na kahagadan sa kagurangnan. O Diyos, sa samuyang Ama, arami na namumutan mo kami, hinanyugaan sa muyang pamibi na pinapasabong sa mo kan Espiritu, sa kaumawan nin sa imong ngaran, asin para sa samuyang kaligtasan, inihinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pag-ako kan sa tuyang limos asin dolot nin pagkamuot. Huli ta Domingo, ang parokya nagahagad kan sa tong espesyal na pagtabang. Magkakaigwa po nin duwang pagkolekta. An enot para sa pangangaipo kan parokya asin katikesis. An panduwa nagigibuhon pakatapos kan komunyon para po sa paghipno sa mga kakulangan asin kinakaipuhan na repairs of facilities kan parokya. Dai po kita obligado, ipinapamibi na kita magtao, hali sa satong puso asin karahayan. Sa imo sa ang sakuyang buhay sagot paman. Kaugmaan ni sakuyang puso asin kalag na ikadanay na paglingkudan. Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang tanganin ang sako asin sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios na kagurangnan, ako ining sa mong atang tawan sa mo an sa imong pagkamot asin an kapatawadan. Tabangi kaming maglingkod sa imo sa bilog ming buhay, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa nakakaligtas na kami danay asin minsan saen magpasalamat sa imo kagurangnan, banal na Ama Dios na makakamahan na daing kasagkoran. Nakakagamiaw kami na andaing sukol mong kamarawayan nagsanggawad ka sa mga may kagadanan sa bagsikan sa imong pagkadiyos. At angani itinagama mo ang bulong sa pagkamagadan miman sana, asin kun ano an iki pinahamak kan mga nawara iyuman an ilinigtas mo sa inda, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya anhukbo nin mga angheles nagsasambakan sa imong kamahalan, naguugma sa atubang mo sagkod paman, nagaarang kami na pagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, paladanan minadikti sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ikananggadan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan abon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi,
mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanyaman in kalis asin gararay pagpasalamat sa imo, tinao sayang mga disipulos nan sabi, mag-ako ka magabos asin mag-inom kay ni, tay ni an kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakan, may kalining tinapay, asin pag-inom kan kalis, ang pagkagadan mo kagurangnan. Pinapamareta niya mo sa na ikamang dato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadaan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing ka ba ni Santa Maria, Virgen na kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kaheras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamaraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay Banea, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalean, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit, papanalon ang ngaran mo,
sa daga, insiring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muyang asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa asin pare kami pagdaraha sa subok, kundi nagawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga launiyamo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Heso Kristo. Purita sa imo ang asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Haray paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya patuninong asin magkaburonyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpati naraohan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinawan, karerati kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinaban, karerati kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Maluhod po. Uya an kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maniniko na ikamagdagaw sa sakuyang harong,
Alagad magtaram ka sana, asinansa kong kalag mo umayan. Matindog po ang gabos. Mamibi kita, kagurangnan huli kinang Eucharisty na sa mong inako, tukdoy kaming magmaimbod sa imo, asin maglakaw sa dalan, pasiring sa buhay na daing kasagkuran, inihinahagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Sa pagtapos kan banal na misa, tanganing maiwasan ang pagsarabatan, kita po maluwas sa mga pintuan na itinalaga. Dangan magluwas po sa gate kan Magsaysay Avenue o mag-agi sa may St. Joseph's Garden sa likod. Ngunyan,
Inaalok po ang gabos na minaselebrar kan sa indang birthday o wedding anniversary na magdolok sa inutan para sa espesyal na bendasyon. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na banggi po liwat sa Indo gabos sa mga tugang. Uro pa kanyatoan sa tuyang kagurangnan. Puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat nilihingap niya kababaan ng kanyang alipin. Mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat gumawa ang poon ng mga dakilang bagay. Banal sa lupa't langit ang pangalan ng Panginoon. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu